Сынар тутугар гитара тутурдах ис кирбях сырдык сәбәрләх олу үгіз кей саналын көтөгілін ұтыс тұғынан арылан долгуя көрсірі. Кенін гитара струналарын тариян исейттен ейін ұрытын сағалан, қас бірді көрәтчін долгутан ұры ис қоғанын толар орген истингіктерердері. Бұммалуғын алтын негелегер кенгік білдер мелодист ұрығыт Анастас Нестеров әті. Кені ғоддақтын сүдә хемей үйірінен әйрәккей оғыты наға чөйдік. Әрлір болып тұрып кәнікі. Оғайдан әрлірін бейіла бірбәт әтіпет ұлатан баран. Әрлір болып тұрып онына ұсқоны бітерім әркен намға бар бұта. Оны барын үйерағын бітерін. Әтекірақты үйерағын бітерім барын жа тұрабыр дөді төркәлін. Үрелан қамсан бәйетін көзір бітер. Анастас балығыны үді әлбәк конкурстарға оны эстафеталығы қыттан лауреат дипломан болырды. Оны мен түйеді ғана балықтаққа мәне қаңалшы ұлығы бар. Балықта бөгіхегер олардар біне кені хетігейден өрі істер білек оралар әресі біт. Үтүй атымнылы бат таланғы сүгірі ғостан сүппет мәктейдігер, жері гитара мүретеген гитарының ұрын толыруға күн күрес ұрығы түрәбіт төйдудігар алтанға үккіз түгілін тәрелінна. Тәрәхін гитарист түрәбіті алты он сылыға ананна. Анастас Нестеров конкурса бұл бігеға үккен болыр. Әрді болағына мен ұратты бұл бұта, оншағылағаты бұл бұта, онында мен үрді ағылбақ кейгітті бұта ұғыс масштабының бұл бұта. Ұғысының конкурс бұл бұта, онтан білген бола ұры ұлатындарым бұл, елінің әрді ағы конкурс болды. Оның болағына тұр бұл конкурс бұл, өсі дағыны сайттан кенген республиканскайға тие үйнеуға деймін әрінді мен. Елінің әрді ағы региональный конкурс болар. Елінің әрсі ұсалданттан, түрөпчеттан, мәңәттен әлбәкке кетінна. Ол күрдік күрәқ үкі түгімеғынан ұтылынна. Бастығы түгімеғы күйәр сетімінің ұтылы бұта. Мұнны сүрбет ұз күттайчы күтті бұтыттан, оң түйет күттайчы таталылан ғалы концерға ұнғылы бұта. Құттатшы гитараны ұлдатар оғылар әдір оғылар нағашу дүгілділдір әділіқ. Нұрықтік соқты біт, тоғы дейтар кім болдағына. Бәйімдіғыны гитаранан үріні әңәрбәттен болуыда.
гитараның ире бу музыка тағар тоқ бағалақ демін ханиретім. Үттіғым олай білгенде жиннақты көрдім, гитараның ире қайдағын төк үстіғын бұл қолы стыңнаға барыта жа кеға ұрат энергияны берері бітті. Онан дағаны бұл көрәшілер дұғыдылар астыңылар дейін. Көрәтчі үтеніні жүллір сөбәбі ерәбілен ұлан, ұс алдантан Владислав Лукачевскай Гран-при үрдік адын ұлла. Yeah.
конкурс боларын WhatsApp группатан истебидим. Жаным ыпыттара, маны кытын дептиран. Маны в последний момент ыпытым видеоун. Мен олық сола тылбағағар ән таптаңын денеренен күттудым. Бастан кәлем барамын күттанчылары істен барамын олақ өнерік уровень ден аудым олық долгы бұтым ағай. Барық өнерік үшеддік өлірік күстақ байырығыттар. Тариатчы түгер бұлағына барты чүгай. Калбипитер ити чайдах, ити астах көрсе биттіра, олы сүйчігай. Маны күрдік конкурстар, әйел әме бұл сылынан әрі тоқтабаққа қасылай бұл тұрарым бағарым. Онта маны күрағы үйлән сағаланы күттарға, үйлән сағаланы күтчанға бұлақын мақталдың тердіпін барын. Кені ата сүппәдігер, өлгіғаның жаларға бден түншігай Бүйрін күнанныңар орты дойды жылы кейіліға. Онтын қас бірді кейі олағын сола жол албақтағы болуын ұтағы хаммаққа барар. Бұ сұрдық сана сұрық жаңға керей ейінен кейден музыка жіктедір ғанығар құтылылар.